Nupiga haksing. Nupisingi hak mayam umalay. Mayam adugi manungda ahan bahakti maharni. Mahar pidawagi hadista akan bu warning tawri. Allah Rasool sallallahu alaihi wasallam na haibiramme. Kana agumba nupa amana. Kana agumbi nupi amaga nikah tawre. Aduga mahak na mahar amata piroy haina. Niyat tawrabadi mahak jani uoktaba thabak tawba mi oina sigani. Sangsar da mapuro bigi oina magi loina bidagi henafaba awawa da saruk iyabinaba masung mateng pangbinaba kanamata leite. Nupina magi imung manungi bahar pubi machasing bachak sinni yokpi sennabi. Mapuro bigi mal hifazat tawi. Mapuro ibina magi loina bigaw. Nungsiba na punsi lenminna kadabani. Magi zai zoiba darkar laiba punwak pigadaba. Nupiga maikaidagi karigumba asoiba awat lairabasu chaiba thangba puwa chaiba tawroidabani. Yariba makhingak pigadabani. Hadisamadaw Allah Rasool sallallahu alaihi wasallam na takpiramme. Nupi akhoibu humdang sarugumbani. Nang na chumnaba honabada tekhiba yai. Akhoiba saruna kaanaba piriba adugumna makhoigi akhoiba adudagi kaanaba law. Nupana masagi lalol itik office natraga atopa thabak thoramgi mapanda chatlurabasu hanjillakpada momon tawba mai thonga loinana nupi anganga unagadabani. Hojikki thabak yamna chinganba matam asidadi mi ayambara nungthil chuppa yumgi mapanda leiruraga ahing athengbada hanjillaklaga tumthoki masi afaba natte. Masidagi punsi asi ikangkangi mahaw yaude. Hadis talaki Allah Rasool sallallahu alaihi wasallam gi ma'amulni madadi nungtigi asar matungda loinabi khudingmaki yumda chatlaga mulaqat tawramme. Mahar nupigi hakni masibu thamoy sengna pinaba Allah na hukum tawri. Islam na mapuro ibigi mathakta hak mayam ama wajib ohele. Madugi manungda khwaidigi chawba hakti mahar aada tawbane. Quran da Allah na haibiri nupi singda makhoigi mahar haraw piyu. Hadisamada Hazrat Aisha radhiyallahu anha na hairi. Aingonda Allah Rasool sallallahu alaihi wasallam na pautak pibirame. Nupadagi fangfam thokpa maharagi manungdagi kharfawa fangdrabadi mangonda nupi sinnagana. Masjid nattana atay hadis kayamarum sulaki masjid Nabi Karim sallallahu alaihi wasallam na mahar aada tawna bachak sinna haibiri. Maram masin hawjuk fawa makhoigi nupi sinni mahar aada tawdriba mapuro bisingna. Athuba matamda mahar pithokna bo khonnagadabani. Amana mahargi matangda fatta niyattagi chak singadabani. Maramdi hadis amada Allah Rasool sallallahu alaihi wasallam na haibira mi amana kanagumba nupi amaga nikah tawre. Mahar sulebna re adu mathamoidana aada tawbagi niyat leite adu warwadi mahak jani jinakarni. Hadis Asida kayada kankraba warning tawriba. Marmasina mahargi matangda ikhoigi niyat sengadabani amasung Allah ta'alagi hukumni khalaga aada tawgadabani. Masagi nupibu luna chana tawba khwaidagi faba mu'minni. Mi haibasi masagi lamchat sajat ki matung in afabani natragal pattabani haina singthanai. Fazaba lamchat sajana leitiang labadi pukchel chawba afaba miyoini haine. Lamchat ludrabadi fattaba mi kawi. Mi khudingwak masagi nupiga punsida khwaidagi tottinnai samnai. Marmasina nupana magi nupibu luna chana tawrabadi. Mahaki lamchat sajat fazabagi pramanne. Aduna Huzur sallallahu alaihi wasallam na haibira mi. Nakhoigi manungda khwaidagi singthanaba yaba midi. Masagi nupiga nungsi charana loinariba aduni. Hadis amada Allah Rasool sallallahu alaihi wasallam na haibirame. Musalman singi marakta mapung faba iman waladi. Lamchat sajat fazabo. Nupi angang sing amasung
ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯟꯅꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯊꯕꯛꯇ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯇꯧꯕꯤꯃꯜ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯩ꯫ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯊꯥ 9 ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯕꯨꯛꯇ ꯄꯨꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯄꯣꯛꯏ꯫ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯄꯣꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯁꯪꯒꯣꯝ ꯄꯤꯊꯛꯏ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯌꯣꯛꯄꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯏ꯫ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯥꯜ ꯁꯥꯜ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯣꯏꯕ ꯈꯝꯕ ꯅꯥꯏꯗꯕ ꯊꯕꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯇꯧꯏ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡꯗ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯕꯤ ꯁꯜꯂꯜꯂꯥꯍꯨ ꯑꯂꯩꯍꯤ ꯋꯁꯜꯂꯝꯅꯁꯨ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯖꯔꯠ ꯎꯔꯋꯥ ꯔꯖꯤꯌꯜꯂꯥꯍꯨ ꯑꯟꯍꯨꯅ ꯍꯖꯔꯠ आयशा रज़ियल्लाहु अन्हादा हंगलम्मी, अल्लाह रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अदोमगी नाक्ता लेंबिरक्पा मतमदा करी थबक तौबिरम्मी? हजरत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हाना पाखुमबिरगे, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लमना मसागी फी फोटलम्मी, मसागी खोंगुप सेमलम्मी अमसुंग मियामना मयुंगी थबक तौनबगुम युंगी अतई थबक पुमनमक्सु तौरम्मे। नुपीगी अफब गुणसिंग बराबर मांगदा थमगदबने। हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हुगी रिवायतनी, अल्लाह रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लमना हाइबिरम्मे, नुपी हाइबसी हुमदांग सरुदगी सेमखिबनी, अदुना नंगोंदा कैदौंगैदा चुमना चटलोय। मरम अदुना नंगना महाकी अखोइबा अदुदगी कानब लौबा पामलबदी लौ। करिगुम्बा नंगना मसिबु चुमथोकनबा होटनरबदी नंगना मदु थुदेकलगनी, मसे थुदेकपदी तलाकने। हदीस असिदगी खंगबा ngamle मदुदी नुपीगी नेचरदा महौसादगी अखोइबा खरा लै। मरम अदुना मंगोंदगी यानिंगदबा असोइबा अरानबा कया याउरबसु उसिन्नरोइदबनी अमसुंग महाकपु चैबा थांगबा तौबगी महुत्ता मागी अतोप्पा अफबा गुणसिंग निंगसिंगलगा हराउ तयामना पुंसी लेनमिन्नगदबनी। नसागी नुपीगी मरी मतासिंगबु लूना चाना तौगदबनी। नसागी नुपीगी ममा मपा मचिन मनाव अमसुंग अतोप्पा मरी मता पुनोक नुपागीसु मरी मतानी। नुपाना मागी मरी मतासिंगबु लूना चाना तौबगुम मागी नुपीगी मरी मतासिंगबुसु लूना चाना तौगदबनी। कुरानदा अल्लाह तालाना हाइरी, नमा नपागा लूना चाना लोइनौ अमसुंग मरी मतासिंगसु। नुपीगिदमक दिनगी मही तंबीनबा थौरांग तौगदबनी। ngasiगी mahol amasung samajda general education amasung दुनियागी ओइबा मही मसिंग तंबा पाक सन्ना चटनरी। सहर ओइरबसु नत्रगा खुंगंग करिगुम्बा मफम अम्मा फाउबा मसिदगी खाली लैते। अदुबु दीनी तालिमगी ओइनदी मफम अयामदा ममिंग मथा फाउबा लैते। नुपीगा चही कया मपुंसी चुप्पा लैमिन्नै, अदुबु मपुरोइबना महाकी नुपीदा दिनगी मही तंबीदे। अदुनु मपुरोइबगी दायित्वनी मदुदी मागी नुपीगिदमक दिनगी तालिम थौरांग तौबीगदबनी। मरम अदुना अल्लाहगी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लमना हाइबिरम्मी, मी मखल अहुम लै, मखोइना डबल सवाब फंगी। मखोइगी मनुंगदगी अमदी महाकी मनाक्ता मिनाई नुपी लैबा नुपा अमने। महांगना मागी मिनाई नुपी अदुबु फजबा आदब लमचत साजत अमसुंग मपुंग फाना महै मसिंग तंबी। अदुदगी माबु आजाद तौरगा महाका निका तौई। अदुना महाकीदमक नुपादुगी मरमदगी सवाब अनि फंगनी। हदीस असिदगी खंगबा ngamle मदुदी मिनाई नुपीबु तालिम पीबदा सवाब फंगलबदी मसागी नुपीबु तालिम पीबदना मसिदगी सुहेना सवाब फंगनी। मरम असिना अखोइनी इसा इसागी युमदा दिनगी तालिमगी थौरांग तौफम थोगी। इमुंग मनुंग लोइनना मतम खरता ओइरबसु तंगाई फदना लैमिनौ। मतम मसिदा मथौ यामना चिनगनबा अयामा मियोइसिंगना नुंगथिल चुप्पा युमगी मपांदा लै अमसुंग अहिंग अथेंगबदा हंजिलक्लगा तुम्मे। मसि अचुम्बा नियम नत्ते। मसिदगी पुंसीसि महाउ याउदे। नुमिदांग वाइरम युमदा थूना हंजिलक्कदबनी।
Nangi imung manunggi mi singa matam khara laiminnagadabani amasung nupi angang singi mathamoi pennaba thabak tawgadabani. Hadista lagi madudi Allah Rasul sallallahu alaihi wasallam gi amalni madudi Huzur sallallahu alaihi wasallam nungtigi asar namaz matungda huzur gi nupi khuding maki yumda lengbirami amasung makhoi ga unaramme. Nupibu athotpu wahine taku Hazrat Abu Hurairah radhiyallahu anhu na hai Allah Rasul sallallahu alaihi wasallam na haibirami miyoi basa nupi singa ningthi na loina bagi matangda aige pautak illo haibadi aina na khoida pautak tawri madudi Allah gi bandi sing asiba fazana loina amasung athotpu wahi amadi fazaba lamchat ka loina na thammu makhoi humdang sarudagi semkhibani humdang saru mahusana khoiduna laki amasung humdang sarugi mathak thangba saruktana khoibe heli kariguma nakhoina masigi akhoibu humdang saru asibu pumchum chumnaba hotnarabadi madu tekhigani masibu masagi normal da thamlabadi chumthongnaba hotnadrabadi matam pumba khoiduna leigani marmasina nupi singe henna fazaba mongda loina naba taunaba aige pautak asi illo Hadis asidagi khangba ngamle madudi nupi singu matam pumbada luna chana loinagadabani makhoiga athotpa wahai wata amade ingna tapna leiminagadabani amasung nekigi afawagi nasihat tawgadabani masi fawbada karigumba makhoigi maikaidagi mabuk seppa urabasu sabar tawgadabani maramdi makhoi akhoiba sarudagi semlakbani makhoigi nature da akhoiba yauruklabani haibadi makhoibu afawagi nasihat tawbasu leploidabani amasung wahai khudingi sauroidabani phamdinaba matamda wakhal thamgadaba potlamsing mapuroibana magi nauna luhongduna laglibi kainiyaga nungsi nungongi wari watai saduna lamlanbi oibigi wakhal kokhangadabani mahaki thamoi chingsinnaba hotnagadabani phamdinaba matamda wuju yawgadabani phamdinabagi dua solaga hawgadabani leifam kaadu lu nanna amasung manam nungsibana thalhangadabani famdinaba matamda fi ingadabani pura fi thongdaba oiroidabani famdinaba matamda miya bibi animak amana amagi ikaina fam yengloidabani kiblad mai oloidabani nupana hana loirabaso nupigi mapung fadriba fawba thadokloidabani magi su loiba ngaigadabani Mahaki pennaba wakhal thamgadabani amukka hanna famdinaba pamlabadi marakta wuju tawgadabani famdinaba matungda gusal tawkhiroidaba oirabadi wuju tawraga tumgadabani puk lamlingai amasung puk yamna thallingai da famdinaroidabani aronbada kana udaba matamda pangthokkiba thabak adu marup mapangsing amadi nupina mamanabisingda liroidabani hadis sharifta lagi madudi qiyamat ki numitta Allah Ta'ala gi manakta pumnamaki manungda khwaidagi fattaba mafumda leigadawriba miyoi singdei famdinnabagi wari atoppada liriba miyoi sing oigani nupigi pukning sumhatpa ngamnaba hotnagadabani mapuroibana magi nupiga loina nungsi nungongi punsi lenminnagadabani mahangna jai zoiba darkar khudinga pura tawnaba hotnagadabani mahangna tawba afaba thabaksingba singthagadabani karigumada masage nupida khudol sadol su tawgadabani hadis amada Allah Rasul sallallahu alaihi wasallam na haibirame nakhoi amana amada khudol tawnau masidagi nungsiraba hengatli masage nupida nungsiba fongdokadabani natraga nahaki thabak thauramnau mahakpa nungsi haiba khanghangadabani Allah Rasul sallallahu alaihi wasallam na haibirame iman wala singa manungda pum namaktagi mapung faba iman wala di lamchat sajad fazaba amasung imungi miyoi singa nungsina na leiriba mi aduni amana amagi afaba gun sing yengadabani kanagumba mapuroiba khargi hainawi lei madudi matam pumbada magi nupiba fatta haudi ngangi amasung sei thangduna talai matawasumna nupi kharasu matam leiba khibikta mapuroibabu sauduna talai thaba khudingmakta mahakpu lanna khalli amasung fattaba warili matai manawgi asigumba fibam asi oirabadi amana amabu wai chinna uragane
Amasung khaidongnabagi thag fawa laklagani maram asina matai manau animangna amana amagi afaba gunsing mangda thamba darkarni amasung afaba thabaksingda thauna hapnagadabani asoi aran singda amana amabu ngaknagadabani fazaba lamchat takpi tambigadabani amana amagi maramda afaba wakal thamgadabani fattaba wakal thadokgadabani Quran Karim da Allah Ta'ala na nupada haibiri nang makoiga afaba thakda lainaw aduga nakoina kariguma pamdrabadi yengu nakoina kariguma pot ama pamdabi yai adubu maduda Allah na afaba kanaba mayam ama thamlambasu yai nupigi afaba thabaksingda thagatpigadabani yumda nupisingna afaba thabak tawrabadi mapuroibna singthabigadabani Khudamoina chagi sing fazana thong thakpa yum kai lu nan na thamba yum ge poche sing mafam chana thamba amasung thabak khuding matam chana amasung mapung fara pangthoklabadi mapuroibna mahakpu thagat pigadabani masi miyoibgi hauna sani madudi mahakna karigumba afaba thabak ama tawrabadi maduba thagat hanningi mawang asumna nupina nungthil chuppa yumda thabak mayam ama tawi Thabak khudingak matam chana pangthoki adu oirabadi mahaki hotna jamalgi mahai kharadasu fangpham thoki haibadi mapurebana machindagi thagar wahi kharada oirabasu haigadabani madudi hoi ibema nangna thabaksing asi yamna fazana tawbire ai yamna nungaire asumna haibirabadi nupigi mathawna hengatkani amasung hena cheksinna yumgi thabak thara tawnaba hotnagani Magi thamoisu haraugani aduga nupibu harauhanbasu sawabki thabakne nupidagi aranba yauroklebasu mapuroibana ngakpigadabani matai manau haibasi amana amagi punsi khongchatki khongburoini marmaduna makhoi animaki thamoida amana amagi afaba pamgadabani makhoi anigi manungda amadagi asoiba yauroklebasu ngakpigadabani Maruwaina nupigi maikaidagi aranba asoiba yaurokpa matamda mapuroibana fuwa chaibagi muhutta puksel chawna maaf tawbigadabani bahap tahannaba honagadabani amasung matungda asigumba asoiba tawdanaba wada lawgadabani masing ngamkhai leitana lamchat fazadaba amasung izzat chendabagi wani madudi ayukki matamdana nupibu fuwa chaiba tawraga numidangdana magi indrigi apamba pangthokpa Maramaduna hadis amada huzur sallallahu alaihi wasallam na haibiramme karigino nakhoigi manungdagi kanagumana masagi nupibu mapuna minai fubugum phui nakalamadana nupi aduda masagi indrigi khaurangba sumuthatne nungsirabe chirinausing ngaside asi fawdan khangminarase mathangi tanga amada machasinga karamna loinagani amasung machasingbu fattaba lambidagi karamna kangani hawi matangda khangminase Nungsirabe chirinausingna video asibu mipung khudingmakta share tawbiduna matai manaugi marakta khanna chainaba leigadaba kayadagi kannabagidamukta video asibu mipung khudingmakta khanghanbiu Allah Ta'ala na haijakri wafam kharastai khoi khudingmakbu amal tawngambagi pangal thawna adu pinabi oisano